Langpilems kaparlo West Karbianglong pen Meghalaya hoy Umteli arong ke duprong araratum aphan joy kepen sang ke choendun long japhan pura KAACEM prodip rong piari dengpen retail outlet ahem kangpu amai padopon Labangso sang gipi ahem kangpu amai long alohi sarpo aman pen KAACEM prodip rong pi kachetong dunalong Langpilems chunbang Gopal Gotom Chinthong Mondol BJP along klembang atum pen danglok rong asar rubasaratum chetong dun renti Bangso ahur KAACEM prodip rong pikaning je pona tengke nanglitum COVID-19 ang prim kepiji aphan kapheria bangkali ing prim kachipi duna bangsi kinangpo athe COVID-19 abur ke cheng lapena dunthua phurun nang ke tonga bangke juktanglo bonta non phurun ke thom ke bangja bangke pheri memeji lasinanglitum bangso COVID aing prim chipi dun nang popusi mayalong em prodip rong pipen ningje pon ilitumolong first wave second wave anwangallo Umbo tip la don first wave una second wave sin pankom sin ba third wave ki bangji apor nang le tanglo babang bomlo kasin balairu kadang wan ha mentar tempat kot ilitum te bohet West Bengal West Bengal hada ke non puta ekdom adiwang se mundi kiti doktor to ban along aprek pen kan laptop dulang kong aka state West Bengal kumba tip ba man kasni ketika kispat pun dibeli kedang yap bat doktor ke pun kam mentar dak ilitum asama bom arlo matabe kisonang bat bomlo kumju ane asam jengi ru kajing pang kadang jor man kasni nang litum adiwang da news and dum da adiwang da kisola bangso kisonang bat bomlo ada pipe kubor pila panyo iman le kasni kiti ke jang da lasong si do bomlo kumju ka ki bayap pergi bon ba lasi laso kiso bangka cepat jogja patke ilitum vaccine and pregnant nakta kada ben penlait nakta kajing pang kadang kam yang iwe ben sium injection laso vaccine and long day nang li ok aja kong bang ibu cok ada kisim yang dia ni vaksin kemud ka borang bet jeng pi ka penklanya borang bet jeng pi penlait nak tahu jing pang Bangso phi Umteli ara ratuma phan ake joypen sangkipi ponahur em rongpia sangho pensi rara phan pi pajerdon Ulukunchi pen hemari rongphar Karbianglong live